Helo pawb, fi yw Mali Mason. Heddi dwi'n mynd I sôn am ADHD. Pam? Oherwydd mae fe'n ADHD awareness mis, ac yn ail, fi hunan yn ADHD. Mae yna 3 fath o ADHD. Yn gyntaf, yr un mae pawb yn gwybod hyperactive yn bywiog. Yr ail un, mwy breuddwydiol, away with the fairies, hypoactive, ac yn trydydd, y ddau goes on garedig, bywiog a breuddwydiol. Ges I diagnosis fi tua 17 blwydd oed a dwi dal yn cymryd tabledi fi mewn bocs fan hyn. Nawr fi'n 23. O'n I arfer cael cywilydd o'n i'n cymryd nhw, oherwydd o'n I wastad yn meddwl pobl jyst yn cael nhw ar gyfer ysgol pan chi jyst yn misbehafio neu methu ffocysu a wedyn chi'n gorffen gyda nhw. Ond nes I mynd i'r ADHD clinic yn prifysgol a dweud, I guess, sa'n mynd I cael nhw ddim mwy cos fi'n gorffen prifysgol. A ma'n I dweud, na, chi gallu cymryd nhw pryd ti moyn os ti'n stryglan gyda job, bywyd, emosiynau. Dyna pam maen nhw fyna. Does dim angen cywilydd bod chi'n cymryd nhw a dych chi ddim yn childish I dal fod arnyn nhw. So yeah, still got them. Ond I dweud y gwir, dim ond rhan bach o'r picture o'r tabledi yma. Mae yna lot o pethau arall dwi angen I helpu fi gyda fy ADHD. A na I dangos ti be? Fi angen lot o reminders. Fy hoff un yw weekly planner fi a post-it notes. Hebddo fe, fi'n screwed. Dwi yn myfyrio meditator am resymau crefyddol, ond hefyd mae fe bach fel meddygyniaeth ADHD fi. Mae fe'n helpu fi roi trefn ar fy emosiynau, aros yn positif. Mae fe'n anodd i'w wneud e, ond mae fe werth e. Pwy bynnag ti yn, I recommend. Fel y blodau. Mae ADHD yn helpu chi gyda'ch gwaith creadigol, oherwydd mae dychymyg fi. Wel, mae fe'n awesome, apparently. O'n I arfer bod yn really embarrassed, wel fi dal yn embarrassed o symptomau fi, ond gyda'r ffrindiau cywir sydd yn amyneddgar, a jyst gadael fynd be mae pobl yn meddwl amdano chi, who cares? So what os fi mewn byd fy hun trwy'r amser? Mae fe'n well fan hyn. Mal? Mali? Mal? Yeah. OK, Mal. Mal? Yeah. Fi mewn rush. Ni'n mynd I cwrdd, na I bevan statue 5 o gloch, OK? Got it? 5 o'r gloch. Got it! Shit. It's gonna kill me. Wrth gwrs, mae yna lot mwy o symptomau yna a mae yna lot mwy o ffyrdiau arall sy'n gallu helpu chi. Mae rhaid I chi just trio ffigro mas beth sydd yn gweithio'n well i'ch ADHD ti. A I pobl sydd heb ADHD, give us a break. Ni methu cysgu rhan fwyaf o'r amser, herwydd mae meddylion ni'n wyllt. Just byddwch yn garedig i'ch hunan. ADHD neu not. Hwyl fawr, hwyl am y tro. Mwah.